Y bueno, para mí es un placer el poder reunir a una gran parte de los poetas actuales de Vitoria, tanto en euskera como en castellano. Una representación, además tenemos también representación joven. Poetok daukagun arazo etengabe bat, aipatu nahi zuen gaur behin eta berriz, eztabaida gisa berpizten zaigun arazo, konpromisoarena, engañamentuarena. La poesía, cuando sale a la calle, consigue parar el tiempo, detener el ritmo de las cosas, que se abran las ventanas, que acudan quienes aún poseen el secreto de la emoción y aquellos a los que todavía les queda un latido de solidaridad. Hubieran sido posibles todas las magias: caracoles sonoros, arañas de papel, árboles de cristal, interminables líneas de poemas sin letras. Pero llegó el amor y borró con su soplo ayeres y futuros. Ancló silencios verdes por todas las esquinas, destrozó primaveras, martilleó inviernos por todos los rincones. Saltar el horizonte hacia el vacío, ser la nada disuelta en el espacio, como si nunca hubiésemos nacido. Melancólica y bella, la ciudad parece que se aleja por el río. Ancho estuario, ya casi mar, Lisboa. Diástole se llama. Y no sé por qué, pero te quiero. No consigue enloquecerme tu hermosura, ni tus ojos, ni tus manos, ni esa peca insensata al borde mismo. No, no sé, debe de ser tu corazón. Sí, sus desmedidas proporciones, sus inmensas diástoles. No lo pongas a dieta, por favor, que no adelgace. Gauminean piztu du kandela. Gaur egingo du gaudela. Gaulapurrek ostu ez dezaten ahotsoaren logalea. Kandela, gaubela, gaubela, kandela. Gabontzak esan dit etorriko dela. Botoizulotik sartu zait iratxo bat kolkora. Kilimak egin dizkit, gerriti lepora. Rozaría tu piel como si fuera yo la sombra de un pájaro ártico, como si pudiera sobrevivir a tocarte. Te diría, escuchemos la algarabía lejana, porque estamos en el límite frío del mundo y todo se ha vuelto cielo boreal. Solo quería unir las preguntas en un libro prohibido a los ojos de dos hombres. Todavía éramos nebulosas de un silogismo que podía tener su explicación, pero Joan zauriak, estarrian, eta orbainak. Hildako horri busketan, suizidatutako hitzak, orbainak, zure begiradaren isiltasunean. Hitzak orain, korapilo, nire estarrian. El momento del rescate ha pasado. Llega el caos con su rutina, la anarquía de lo previsible, la esclavitud del galeote urbano. Llegan los disfraces, los problemas artificiales y sus hilos de mentiras, como colas olvidadas de novia. Irailegoskor daude, maaztietan zure gorputza dabil lanean. Lanen izenak ikasten ditut, oinak zikindu. Lanen izenak ikasten ditut, oinak zikindu. Prakaudinak lasai ikusi lurren desirak, prakaudinak lasai ikusi lurren desirak. ¿No quieres continuar esta escritura? Te atenaza el alma mientras fluye la tinta de su entraña. Se escapa su delirio a tu deseo siempre nuevo, porque sueñas cada instante con esa idea. Absorbo tus palabras como si fuera una esponja. Absorbo tus caricias como si fuera una esponja. Absorbo nuestro amor como si fuera una esponja. A medida que mi volumen va aumentando, me ovillo en el silencio y cuando me preguntas por mi película favorita, mi canción preferida, ¿por qué te quiero?, me cuesta encontrar
el cabo de la madeja para ir deshilando el agua. Te quiero esponjosamente. Un poeta fue a un cementerio y en un rincón encontró una calavera. Del ojo de la calavera le crecía una flor y le dijo: pobre flor que mal naciste, que al primer paso que diste tropezaste con la muerte. Cortarte es cosa fuerte, pero dejarte es cosa triste, pues dejarte con la vida es dejarte con la muerte. Oye, dicen que ahora te escondes detrás de una máscara de hierro, que los bolsillos llevas tristes y vacíos por dar demasiado, ahora vas de